Ada apaan? Ada apa? Matanya pada ke depan semua. Ada siapa noh? Pekebul. Kebul. Kebul mata lu soek. Kayak cewek teman. Macan. Coba coba yang lain masuk dulu, masuk masuk ke dalam. Coba kenalin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, cakep banget. Kenalin. Ya iya, nyampur aja. Lah ini salaman kagak boleh. Oh. Itu ada kelurahan. Hah. Kali-kali ada yang bisa nolongin ah. Ngomong-ngomong nih ya, kita sekarang bener-bener harus punya kegiatan yang mantap. Berolahraga itu penting. Heeh. Makanya tadi gue suruh lari, maksudnya supaya badannya sehat. Gerak badan. Tiada hari tanpa olahraga, Pak RT ini. Yang mana? Yang mana tahu? Tiada hari tanpa olahraga. Bersepeda tak, berapa, yang penting semangat kita punya. Ah, tuh. Gerak badan. Gerak badan berolahraga. Tiada hari tanpa olahraga. Kuat amat lu. Segitu kuatnya cuma nggak kedengeran cuma ngomong. Maksudnya Nur mertua saya Pak RT berolahraga pakai sepeda. Olahraga. Iya, pakai sepeda. Siapa yang olahraga? Kita nih rame-rame staf. Tiap pagi. Tiap pagi berolahraga. Kita ngeliat. Kita berolahraga. Ngeliat gimana? Kita yang main. Ngomong lu sih nggak nyata lu. Segitu kuatnya nyata. Jendol pengen negesin. Demi Emang budaknya nomor 2 dia. Dia pagi olahraga. Oh. Olahraga kita. Terus tadi kalau olahraga. Tahu dia. Iya, tadi salahin. Lu yang udah kedenger Nur. Sepeda. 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 Gue inget-inget kalau orang putih berdua kayak orang kampung gua. Siapa? Pak Kebul sama Pak Dekle. Ngapa ngapa ngapa? Pak Kebul tengkulak kambing orang udah kaya. Nah. Pak Dekle centeng pasar rebo. Terus? Pak Kebul budek, Pak Dekle budek. Oh, bagus itu. Dua-duanya budek. Terus? Pak Kebul pulang beli kambing. Heeh. Pak Dekle nanya, Heeh. "Bul beli kambing murah duit, laki kle." Itu paling ke bannya doang. Tahu kan? Bannya. Nah sepeda banyak. Kagak danta ngomongnya bapak kagak danta. Tengkulak kambing, Pak Kebul tengkulak kambing orang udang air. Budek. Pak Dekle budek. Pak Kebul? Budek. Terus ketemu di jalanan. Ketemu di jalanan, Pak Dekle nuntun kambing, Pak Kebul nuntun kambing. Iya. Pak Kebul nuntun kambing, Pak Dekle nanya, "Bul beli kambing berapa duit, Bul?" Lah Kebul nyaut, "Laki, Kle." Udah murah tuh pelek boleh. Iya. Lah Kebul jadi beli pelek. Yang beda yang buat lu leh. Pak Kebul juga beli kambing. Ngomongnya kagak danta. Pak Kebul. Pak Kebul. Yang kemarin ngomong Pak Kebul sama Pak Dekle. Iya. Ngapa? Dekle nanya, Pak Dekle nanya. Pak Dekle nanya kambing. Nanya Kebul. Nanya kambing. Itu dia salah nggak disompong dia. Ini udah pelajaran dulu, biarin. Lu lagi gitu, begini gue pegang. Klek, klek, beli kambing kemana? Murah. Bul, bul, beli kambing kemana, Bul? Murah. Dekle. Hah? Dekle nanya, Dekle. Dia kan yang nonton siapa sih? Kebul. Yang nonton kambing? Kebul. Kebul. Bul. Bul, bul. Bul, bul. Bul Apendi. Bul, bul, bul. Dari mana, bul? Nah, pulang beli kambing. Kata Pak Dekle nih, pulang beli kambing. Nanya nyautin kebul. Lu Dekle nanya, Pak Dekle. Gue encok ngomong ya. Susah sih emang ya. Ya susah lu dibuka orang susah. Pak Dekle nanya Pak Kebul. Bul, bul. Lu masih ngeladenin aja ini. Bul, bul. Lu beli Pak Dekle berapa duit? Kalau Pak Dekle dibeli. Bodoh amat, tak. Udah. Siapa? Ada apa? Ban. Ada apaan? Ada apa? Matanya pada ke depan semua. Ini siapa noh? Pekebul. Kebul. Kebul mata lu soek. Kayak cewek namanya. Macan. Coba yang lain masuk dulu, masuk ke dalam. Kita pengen kenalin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, cocok banget. Kenalin. Ya iya, nyampur aja. Lah iya salaman kagak boleh. Apa kabar, Neng? Baik. Alhamdulillah. Pakai Ya, hilang tangan. Ini siapa sih? Mana? RT. Oh, Pak RT. Duduk, duduk. Ya, ilah kayak di pasar berebut. Neng, Bapak giginya cakep ya. Kayak itu ban radial saya. Hai, lu. Bapak-bapak saya mau tanya, yang ada tambal ban di mana sih? Emang? Oh, saya tahu, saya tahu. Ya Tahu, ilah, biar ngomongnya sama gua ngomongnya. Gua nganter nih. Emang kenapa, Dek? Kempes bannya. Sepedanya di mana? Sepedanya sono. Ini siapa sih namanya? Oh iya, kenalin lagi deh. Bella. Oh, Deklek. Bella Deklek. Bella. Deklek kaset yang tadi. Bella. Nah. Bella, Deklek. Lu. Ah, ada yang perlu saya bantu Bella? Mau tambal ban. Tambal ban. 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 Lu kempes. Yeah. Iya, makanya ditambal. Rada budak ya? Bukan akal budak emang. Oh, nggak denger. Kalau lubang kuping nggak ada, lubang kuping nggak ada. Oh, lubangnya di sini pindah. Yang nyempes depan belakang. Depan belakang. Dua-duanya. Bawa pegang Mamat. Ah, siapa aja deh yang mau nganter? Saya. RT. Nah, ini kantor kelurahan kosong tempatnya. Iya gimana sih nanti ada yang ngangkat Pak RT, nih. ini lagi nyatet ini Pak RT. Nih. Lo pengantar. Saya kira mendingan saya aja dah, saya kan nggak sibuk. Tuh apa tuh? Ayo, ayo. Yuk. Loh, ininya nggak diangkut. Ah, ini biar tenang aja. Ada. Udah usang. Ada anak-anak. Bella, ya. Ya, bentar. Dah. Dah. Asal ada yang matang aja dia bawa sebagai mentah kita. Aduh. Hebat juga tuh ya. Itu dia punya muka kayak agar-agar boleh nyitak ya. Kenal banget sama perempuan. Kira-kira jam berapa dia pulang kali? Ya, pokoknya. Sepeda dia mana? Sepedanya? Lah, Sepedanya. lupa. Lah orang dituntun sepeda ditinggal. Ampre itu nggak punggu Pak RT ya. Kurang banget nih. Nah ini kantor nanti kalau ada yang minta. Dong, lu tunggu di sini ya. Lu? Gua mau bentar, mau lihat dulu bentar. Lah ini kok kemana sendiri? Ah, bodoh menanan. Ah. Hah? Belum punya bini. Rumahnya bukan bini. Ini bengkel yang saya dandan motor biasa sini dulu. Ya, bengkelnya tutup RT. Hah? Gimana dong? Maaf, bengkel tutup. Dah, bocah kemana lagi? Ya, sedangkan saya mesti latihan terus nih. Gimana Tutup dong cuma Pak RT? tidur kali. Mat! Mamat! Ya, Mat! kok nggak ada orangnya? Hah? Aduh, saya mesti latihan terus. Nanti Mat! dicoret dari tim. Beres. Mat! Mamat! Ada orang. Mat! Hei, Mat! Halo. Itu dia orangnya ya? Mat! Minta tolongin dong, tuh. Di rumah-rumah aku jalan. Itunya, bannya kempes. Tuh, lihat tuh. Kita tambalin dong, Tuh, bannya kempes tuh, dong. Ban gua kempes. Kempes. Pak RT, Lama-lama. Pak RT bisa baca nggak tuh? Maaf, bengkel tutup. Iya, tapi tolongin. Sekali ini aja. Sorry ya, Mamat mau piknik ke Dupan. Duh, bayangin. Ya, lagu lu bukan model lu segala begini-begini Udah deh. nih. Entar, Ya, gini nih. Mendingan tambalin dulu, ntar baru piknik. Ntar tak kasih. Sorry deh, Pak RT deh. Tambal! Nah, lu marah dia. Ah, Pak RT. Ya, Tuh kan, mau telat tuh jalan. nanti orang-orang pada ngumpul di sana. Lah, gimana dong? Tolongin dulu nih, tambal ban nih, sekarang nih Mama. Tolongin. Apaan orang udah mau udah ditungguin, kita kan udah bayar. Gua bayar mah, lah emang gua kagak bayar, gua punya duit tuh. Tuh duitnya. Tiker. Ah, gile. Tiker mah tiker. Duit. Tiker. Tiker, ah. Tiker naruh di mana? Tahu tuh, ntar di sana duduk gimana kita duduknya. Ya.